बीजेपी तुम आर लेंगे थे अलीदर से तुम के थे पुगे नुतावे इन नुता अपुन अच्छा के चौक पुगावे IMLA पेंचेंगलोक CM पेंचेंगलोक MP पेंचेंगलोक MAC तुमान हा डेप्यूटी स्पीकर ता चेमांडन सेसरला lapen akaprek arpu state along secretariat along arpu ke endoratum parliamentary committee along arpu ke dodonatum board ka committee along arpu ke dodonatum inuta akethe gawe karbiang long CM no tuliram rong alang lita kaceplang tap pucot kethek binong ekali ke tokle ke thek takali ke lang le ke thek takali ke chingki le ke thek takali non ason meghaloi pen border alam ka chingki nangji meghaloi sor pen meghaloi arling ke the tum pen ke chingki ji officer tum pen chief minister tum pen hala daga CM tum pen yong se chingki nangi plotante toleram rong hang son son ke chingki thek thewek lo alang li doktor pule chi punon nurse pule chi punon jat pule chi punon seta alang li ke chingki thek thewek lo athe mahala tum karbi alam lege thegi takali okhomi alam lege thegi takali chingki te english pen ancholo lapen meghalaya sor ke hindi ta paning je oe ala tum ge english ni je choji ka prek pen chingki nei plote lapen alang tum hijanang bong lote chomang pen ta chingki ji garo pen na chingki ji seta tuliram hang ta chomang alam na thek garo alam na thek chingki dunji plote english alam pen se chingki dunang po ke tok pen le piji pisi ta english alam me se tok nang po karbi alam pen ke tok le ke lang thegi dali lo asi thek the da posi chingki ai hedalo adung na pate bok ai hedalo angela so ka chingki thek the pen jog bang ke kisung nang ke itom karbi ang lo so karbi atum ladak ke do hills tribe atum si sung nang are lo non ladak karbi ang lo hoy pen meghalaya hoy aphan labang so border kisung problem ka solve dia para komiti ke seng asam sarkar pen inura minister halat aprang minister pen ke aku karbi ang long sor non la ke ruling bom BJP sarkar long leader satum inuta akethe gawe lasi akethe kawe pen job Pias Hajarika Phansi border ala soisia development regional committee along chairman ta bakpon lo non malom border along kachihuri meghalaya sor pen karbi anglong sor tu kapache bohong la pen ilitum karbi amunit orivel timung inuta apran damnang koglo la so prang ningkan ini aprang ta mukro long inut karbi amunit la bidasing ek the pualang li thanta Assam police atum abbo Assam police atum han direct sepunangi non karbi alam mele pusita penanga ka police ne karbi ta do officer la pen hala karbi galia officer atum SP atum ta henopik police atum ke akke me atum do sita akka he no sigong police atum ke la police constable atum gali aso asa police atum gali seta police officer DSP SP patum ke DGP patum ke henopipi latu munit ta pachida la si non hala tunei si bidasing ek the phanta police atum se abbo la penon lada taparalong kapaching moita Assam sarkar atum si paching moi lalo orivel timung chilo lo la pen kapre tamanta serious big lo injuries alang tuman cor corangan cor lulut lo tiji dok dagan si pikol lo sita labang so border a committee itu Pias Hajarika ta ladak lam thesi kan angnya tu gelang pinianya ta lapen Himonto Biswa Sarma alang li ke Assam chief minister lo la Assam chief minister ta pina lo platang te pene ke tok dondoji dakar biang long pene BJP teman pakan hek hotel anang share donji kunane bang function ke do plote hala tok donji sita dakar biatum ki thi buke alang li lam the sita ningje jela
Ani sini ni ke tong ne chot lo puta ilitum matha da me sita pini anian ni phoni chok da melo alang li pen lam the sita ningje jela sita Dakar bianglong BJP leader tu CMM MLA tu MP tu ke Himonto kupima ke tok Facebook lo hala ame thang Facebook lo ka share pidunji kupi ne ka chorudun pangtarji lahai ke claim dar mangke alam tun therare sita Himonto asama chief minister ili tuma khai chi lo hala bangke lam the sida nang niye tun serse pulote lahai tun chi therare ma la tuliram rong ha tun chi therare ma la pena kaprega BJP leader tun chi therare ma RSS ke heno pik RSS lo ka heno nai pirthe tha ke da India lo ka RSS tu melo ka heno nai tum ke teroris lo puta jok ta chini ka chini ne tum ka ve sita la tum si India ke non mat ke rule de lo amasi la karbiang lo nga MP tu Omor Singh Tiso la dak singason lo AMC lo lang li EM ta kembom lang la tumta la heno pik RSS asong long kidun kopilo ne apen thelai thelu chi dun ham anta nong ke cepak lang nang kong la tum cepak lang duning tung te mene sita la tum jok jeb det ajoine RSS apen chi dun ham si pani si nora bongoli pen abongoli thang dagali ordinary amuni pensi aphang puchar bagun loksi hithi kulat bithe sagi jun namlin pulote inura MP se pulote la anmet angdeng pulote la ke ilitum kadok kawe la district ke thom a representative alang le Omor Singh Tiso ke itum phan amman nge pangtai kopilo la RSS apen chi dun hamning kopilo RSS aputu be chikup dun chokni RSS ke kaheno nai lo ke bang India sor chakali America sor ta chini England sor ta chini la pen China sor ta chini kapre ka der tumta RSS ke heno pik ke chini sita la daga tum bangke ka chini ne che krong si RSS along si dun bomlang la pena foto che share na ko tu la tum yung sa Facebook lo RSS along ki dun foto che post pe platang te ke bang jilang ani ke la tum tiket long le det na puka pheri a joine RSS a choya penanda ching thang nan ko tu la sia kapre ga lama bangke do pik lo chi thana mi platang te bidasi ingling apan nep ne de ke nep dam ke ha kapre pan si nep dam ke chok che ve ke bidasi ingling ala arlo so ta chok che lo la pen ha ang tanam kapre ke komani involved dota hai mene sitam main ke thek lor ke chok che ke the dung ke bidasi ingling sitam bidasi ingling apan nep ne ki pu ke ala customary aron pen kang sai pulo bidasi ingling ma phun lo ala arlo so phan ke judicial custody long si dokolo si ne nuet ke bang chok che de put kang sai long ke aron long ke la son chok che hala bang de pon ni bang de puno nang pan samon nang lilo pote nang bang ta mo hala bang ma bang be male ke lang ni galilo mo pena than lo la sola ma ke la Pia Sajarika heti minister lo lang li la bang so Pia Sajarika kithek cekrong pik aprang la politik salong dun de aprang ke la bang la somuni ke gunda nilphan Guwahati sor tum penang alang li jerpo tum nang than pik lo alang li pena aprang college dun raper pera tum hedi alang li ke inura gunda suri ke pilong te baban theng dami pamuni Pia Sajarika ke non la sona muni si minister nang man de lo asam lo angkela phansi karbiang long a border a problem ka solve je phan ar pupek tan lo non border along la poan alam ki ke the problem ke the por hor alang i phan thek long le la penda karbiang lo autonomous council pen border board chairman pek lo kuma phan long ke pek lo ne pitong ke kem lo ne a border bang ke pinier ni ata problem bang ke chudun ne la pen hal dak lokel to minut bahani nang than ala ma hok ne pilone border lo pachihuri lo dalang itu ke tangkal lo wer pusipu sitan ni lilas bang solam ahok puta pudam de ahok kali puta pudam de kalang tahay mene kali tahay mene non ladak karbiang long along le philang along ilitum along le
Schedule long le ke inglong aso tum si ajak kong do chot inglong aso tum si cerai long chot inglong aso tum si tiki long chot labang so a constitution penil tum phan aron nang kipi ke dokok pena jok akape ka tum long le nang kichi dun ji phan akisum do chet sita non mu penili ke thambo BJP along ke thekthea leader tum sai de si alang li tum han chong thrui chong thai pen alang li tum han ka churung tap pena jok company ban lo palm oil around 40 kilo la pena kapre company solar project ban lo la sinon da Karbiang long lo palm oil ka 40 kg phan is Karbiang long ana through Baba Haramdev wala Patanjali ahempu Patanjali theglong lo gadi nang itu wala angmum jang chai a pf jai de jing thang ham de ti hai jang ham de sarpura hai hala hello Baba Haramdev lo la Baba Haramdev si Karbiang long along le ciri suri krisi palm oil la rong ki eji phat alang li phat ili tuma council tum long le ki kilo la Baba Haramdev ke RSS amunilo mo pen RSS heno pik punili pudam hedi la si la BJP leader tum Karbiang leader a BJP tum bangke RSS bangke phere pik la soka phere ong pena joksi RSS atum kupi maki pu la tuma bangke kroi dun nang waran non Baba Haramdev dak long le nang anglo ciri suri kresi alang li phanta long le pinang ko tipe plote la tuma bangke evangelangan IM ta chiman long lelo CM ta chiman long lelo MP MLA ta chiman long lelo la so akache phere pena jok Baba Haramdev phanta long le pilo hala ko pilo ne Godrej phanta long le pilo Ambani Adani phanta long le pilo seta latum MP ke ciman dia joine latum CM ke ciman dia joine latum MLA ke ciman dia joine ili tuma Karbiang long bang ke virdun la pulatante latum MP MLA CM minister ke ciman penitum alle ke thang tawelu aprang hala hemprek 1969 hor hemprek long dun deda latum minister ke ciman ji pa joine lo la sutro sing teron atu hala sohet kongres atu asama long si dodunji asama long itu man minister tang ini nang pipo Karbiang long sora phan pua joine nitung ke hemprek nang nelo asama long sinang dotun po minister le nang pianta choglo pu hala sohla to minister pilo a minister yang ningkan ini thom ningkan phong bong si jut ko lo a hemprek bang ke pinian nian ta wedalo litung ke tasila son komane ino ta ini itu minister ke mandunji MP ke mandunji CM ke cimanji pua joine ke ilitong Karbiang long ke los bang ke apong lo nasi nona apong bang ta alang lila RSS atau mapan ka phere BJP atau mapan ka phere Baba Haramdev mapan ka phere Ambani Adani mapan ka phere joine Karbiang long le phela Karbiang long rilong pat ke pavir dun nangji pukel itong kroi dun nang nelo nasi lan lam thansi ilihin penta inton konglo Sara, oh karena inolah selang di dalam tan engineer ini puike, jong selang di pan patan pada, suatu muncul ada tenggelam, lang dari anak.